Bueno, allin p'unchay kachun tukuy munasqa hermanosninchispaq, pikunaschus kay Radio Palabra de Vida kay Chuquisaca llaqtamantapacha uyaririshanku. Paykunapaq wakichikuni sumaqta Diospaq palabranta sut'inchariyta munaspa, hermanospa yuyaychariyta, kallpachariyta, mana paykuna qhipakunankupaq, sino astawan sumaqta riqsinankupaq Diospaq palabranta. Chay yuyaywan wakirichikuni sapa domingo kay horasta Diospaq palabranta sut'incharinapaq. Hermanosniy, kay tiempopi saqra tiempoman yaykushanchis. Imaymana señales kashan ima reparakushanchischu imataq pasashan kay mundo enteropi, ima pasashan haqay Rusia, Ucrania ninku chay llaqtaspi guerrapi kashanku maqanakupi kay ashka tiempotaña. Hinataq waq naciones yaykuyta munashanku guerraman, kay Irak, Irán, hinataq kay China, Rusia, Estados Unidospis chakikusallantaq, y chayman yaykullanqataq Israel llaqtapis, Israelpis guerraman yaykun. Israelqa tukuy tiempo guerrapi karqa, entero muyuynintinpi chay naciones chinkachiyta munarqanku, kay pasaq wataspi chinkachiy munarqanku Israeltaqa. Pero hinapis chaykunas pasashan, hermanosniy. Chantaqa wañurashanku imaymana unquywan tukuy mundo enteropi. Por ejemplo, kay pandemia ninchis chay COVID, chay unquyqa waranqa waranqas millonesta wañuykuchin entero mundo enteropi. Chinapi, Rusiapi, mana ni pima salvakunchu, ni mayqin llaqta, ni qhapaq, ni pobre, ma salvakunchu. Wañuraykunku Estados Unidos, Rusiapi, hinata Bibliaqa nin quien tercera parte imaymana unquykunaswan wañuranqanku, chay hunt'akushanña, hermanos. Hinallataq yarqhaymanta parlashallantaq Bibliaqa. Yarqhay kashan mashkha nacionespi. Ñuqanchisqa graciasta qunanchis tiyan Tata Diosman, kay Bolivia suyupiqa sumaqta kawsakunchis, sumaqta mikhunchis, mana mikhuna faltawanchischu, pero waq nacionespi mana mikhunkuchu, hermanoy, hermanos, yarqhaymanta wañushanku. Haqay África nacionpi ñuqa 15 diyata karqani, chaypi qhawani q'ala tullitusninku rikhurimushan, ñawsitusninku t'uqu t'uqu pacha, coditusninkuqa filu filulla kashan, moqosninkupis tullitulla tulluman aycha qharita k'askaywisqa hinalla runa purikushan. Ichantapis nin ashkhas wañurashanku yarqhaymanta, pisiyashan haqay África hinataq India, chaypiqa ancha pobreza. Huk nación tiyan Haití nisqa, chaytaqa waq nacionesnin yanaparishanku porque mana ni imitanku kanchu paykunaqta, mana petróleo kanchu, mana hallp'as poqonchu, mana ni ima favorta ruwaspa waq naciones yanaparinku. Ajina kawsashan Haití chay nacionpiqa, wañurashanku yarqhaymanta, mana salvación kashanchu paykunapaq. Chayta Bibliapi sut'inchashawanchis. Ari, chaymanta parlarisaq kay San Lucas libropi nishan qhawarikuychis ari, ama puñullaychischu, ama qankuna tiempota pierdeychischu nishan. San Lucas libropi 21 hatun t'aqayninpi, 34 chiqllayninpi ñawirisunchis. San Lucas 21:34. Nin kay hinata qhichwa parlaypi, hermanosniy, sut'incharisunchis. Nin qhawarikuychej paqtataq sunquykichej atipachisqanman mikhunawan, machaykunawan, kay pacha ruwanaswan ima, hinallapitaq juicio p'unchay ujllata taripasunqachej, chay p'unchayqa uj tuqlla hina hamunqa, tukuy kay pachapi kasqankuman wakichikunapuni, wakichisqapuni kaychej ari. Diosmanta mañakuychej tuta tuta tiempo kashaqtin, kay tukuy ima hamuqmanta llusp'inaykichejpaq, allinpi kawsakunaykichejpaqtaq runaq churinpa ñawpaqinpi Nispa nerqa Jesusqa. Kay tukuy ima jamojmanta llusp'inaykichispajqa oracionpi tuta p'unchay suyakuychis, almaykichista llimphuchakuychis, listolla kaychis, porquechus ama sonso jina qankuna suyaychischu. Kay imas pasashan nin, qhawarikuychej ari, pajtataj sonqoykichej atipachisqanman mikhunaswan, glotonería nin castellanopi, chay chantapis machaykunawan kay fiestas imaymana costumbres, chayllaman aycha cuerpollaman runaqa aychallanta qhawashan sumajta, pero mana almanmanta llakikushanchu. Chaymanta nishallantaj, a ver, ñawirillasajqa kay Efesios libropi, Efesios libropa chaypi sut'inchashan, sut'inchashawanchis Pabloqa nispa, kay Efesios libro kashan kay phisqa kaq hatun taqaynin 15 ch'ijllayninpi. Niño nishallawanchistaq kay hinata Diospaq palabranqa kay 15. Chayrayku allinta qhawakuychis nishan. A ver, Efesios 5:15. Chayrayku allinta qhawakuychis imaynatachus kawsasqaykichejta, ama kawsaychejchu wampu jinaqa, manachayqa yuyayniyojkuna jina, tiempo kashajllanraj allin kajta ruwaychej, imaraykuchus kunan p'unchaykunaqa mana allinchu. Chayrayku ama wampus kaychejchu, manachayqa reparakuychej imachus Señorpa munaynin kasqanta. Kaypi Pabloqa ancha sinch'ita k'amishan ari, ama wampus, sonsos, meqa umas, uru umas kaychejchu, reparakuychis ima tiempopichus kawsashasqaykichejta, mana allin tiempopichu kashanchis nin, chayta reparakuychis. Hermanos, Señorpa jamunan qayllallaña kashan, chay gran tribulación ninku, chay imaymana ñak'ariykunas qallarenqa pacha, hermanos nin, mashka nacionespi yarqay kashan, mashka nacionespi manchayta sufrikushanku. Kay uj señal hina kashan, hermanos, imatataq nishawanchis kay Diospaq palabranpi Ezequiel libropi, a ver, chaypañataq Antiguo Testamento chayqa kashan, ichari Ezequiel libropi kashan phisqa kaq hatun taqaynin 10 kaq ch'ijllayninpi. Hinata kayta sut'incharishawanchis ari Diospaq palabranqa. A ver, nin Ezequiel 5:9, chunka o más bien isq'on kasqa, isq'on kaqpi nin kay hinata: mana hayk'aq ruwasqayta qanwan ruwasaq, chaymin rikuqtataq mana ujtawan ruwasaqchu, chay tukuy ruwasqasniyqa millaykunapaq ima kasqanrayku manchay sinch'ita castigasaq nishan. Chayrayku qankuna usqhaypi wawasniyki a ver, wawasninkuta mikhunqanku, ay chay yarqhay nishan. Chayrayku qankuna ukhupi wawasninkuta mikhuranqanku, qankunakuta hinallataq wawaspis tatasninkuta mikhullanqankutaq. Qankuna castigusta qampi rikuchisaq, qankunamanta puchuqtataq, qankunamanta puchuqtataq tukuyninman ch'eqarasaq nispa. Kaypi nishan uj yarqhay hamunqa, uj tiempo sinch'i llakiy kanqa. Wawas tatanku mamankuta mikhuykunqanku nin, chantaqa tataspis wawasninkuta mikhunqanku. Chay historiaqa pasanña kay Segunda Reyes 6 kaq t'aqayninpi, uj wata karqa manchay yarqhay napi kay Samaria llaqtapi, chay pasanña. Bibliapi qhelqasqa kashan. Chaytaq kashan kay Segunda Reyes, iskay kaq carta qhelqasqa Reyespi, soqta kaq hatun t'aqayninpi, 28 chijllayninpi. Niwanchis kay hinata sutinchan, qhawariychis, a ver. Samaria llaqtaqa wisq'asqa kasharqa entero muyuynintinpi enemigos maqanakupaq wanchiyta munaspa muyuykurqanku. Arí, chaykuna manchay Samaria llaqtata muyuynintinta qhawasqanku mana ni pi ayqinanpaq. Paykunataq chay ukhupi, corral ukhupi hina, ni ima mikhunanku karqañachu. Ña killasta, watatachus mashaka tiempotachus hina karqanku. Manataq ni ima mikhunapaq karqachu, manchay yarqhay karqa. Chaypi kay pasasqa, nin kay hinata. Uj kutipi Israelpa reynin perqa patanta pasashajtintaj, uj warmi qhaparikuspa nerqa: "Wiraqochi reyníy, yanapariway ari", nispa. Paytaj kuticherqa: "Sichus Tata Dios mana yanapasunki chayqa, imanaytataj noqa atiyta qanta yanapaysusunaypaj? Cristo, o más bien trigotaq chayri vinotapis qosqayta atiynimanta". Reytaj ujtawan nillarqataj: "Imatataj?", nispa. Chay warmitaj kuticherqa: "Kay warmeqa niwarqa: 'Apamuy wawaykita, payta mikhunanchispaj, q'ayataj mikhullasuntaj noqaj wawayta', nispa. Noqataj noqaj wawayta mikhuykuspa mikhuykorqaykuña. Q'ayantintaj nerqani: 'Wawaykita apamuy payta mikhunanchispaj', nispa. Kunantajrí pay wawanta pakaykamun". Reyman quejakushan: "Qayna mikhorqayku wawayta, kunan kay p'unchaypi apamunan karqa wawantañataj mikhunaykupaj, kunantaj pay pakaykun". Reyqa p'achasninta mitharakusqa, wawasninku mikhurashanku, a ver, yarqhaymanta. Chay lastimapuni chayqa, ancha yarqhay karqa chay tiempopi. Chay tiempos yaykumushanña, hermanosniy. Kay Bolivia suyupi ashkha mikhuna tiyapuwanchis, gracias Señorman, ashkha mikhuna tiyan. Pero waj nacionespi yarqhayman wañushanku, kay India ninku, hinataq kay África. Chaypi ñuqa 15 diata karqani África nacionespi, hinapi yarqhayta rikurqani, mana mikhunankupaq ni ima kanchu. Huk nación kallantaq Haití, manchay yarqhaymanta chaypi wañushanku. Arí, mana wakinqa mikhunku sapa 2 día, wakin sapa 15 día chiquitanta, mana tukuypaq alcanzanchu. Familias rikushanku wawitasninku yarqhaymanta wañupushanku, wañupushanku, porque mana mikhunankupaq ni imata haywanankupaq kanchu, ni ima rikunkuchu. Huk tiempo alemana karqa Boliviapi, chay cuentariwan. Huk tiempopiqa Alemania guerrapi karqa, maypachachus Hitler munarqa dueñochakapuyta, mundo enterota atipaykuy munarqa. Chaypacha tantayukurqanku entero naciones: Rusia, Estados Unidos, Inglaterra, China, tukuy naciones. Ajinamanta atipaykurqanku alemanesta. Pero chay tiempopiqa manchay yarqhay karqa, ni hasta zapato espuelasninta chulluchispa mikhuq kanku, ni ajinata. Huk organización noqa llank'arqani, KNH nisqa, Alemaniamanta. Paykuna ninku: "Zapatospa watusnintapis mikhuyakapukayku, porque mana karqachu mikhuna. Chulluchispa waka qarasta, imatapis chulluchiytawan k'impuchiytawan mikhuq kayku", ni, "mana yarqhaymanta wañunaykupaq". Chay yarqhay tiempo mana noqanchis reparakushanchischu kay Bolivia suyupi, pero uj chikanta repararisunman. Pasaq wataspi noqa rishaspa Cochabambaman, chay Rodeo Chico ninku chaypiqa sayarqani feria sapa lunes. Chaypi arroba papata 10,000wan, 10 bolivianospi rantikurqani. Huk kinsa tawa arrobasta apakunilla wasiykama. Imaraykuchus ancha barato kasharqa papaqa 10 bolivianospi arroba. Pero kay pasaq killasllapi mana unayta pasanraqchu, chay tiempopi papa wicharikun hasta 80, 90, haqay La Pazpaqa ninku hasta 100 huk arrobita nin. Qhapaqkunallaña papa mikhuy atarqanku, mana pobresman, pobres ma alcanzankuñachu huk arroba papaman. Kunanpis mana ancha bajasqapunichu kashan, 40, 50, chaynapi kashan papaqa. Pero unay tiempopiqa hasta 10 bolivianos karqa. Entonces chay yarqhay tiempo chayamushan, imaymana plagas hamushan, ñapis heladas, ña inundaciones, ña qhasaykamun, ña ima unquy. Wata hamurqa langostasñata, langostas kay Chapare enterota casi tukuraykun mikuspa, langostas miraykamun, avioneswan fumiganku, ajinaman chayacharqanku chay langostastapis. Imaymana plagas y unquy, mikhunasninchista mikhuyakapun o mana poqonchu, mana tarpuy atinchischu, o mana sumaqta poqochisunmanchu. Chayqa ima ratullapis atinman pasayta, imaraykuchus Diosqa uka phiñakun chayqa imaymana formapi hasuk'ishan mundo enterota, kay runas enterota, pero mapuni Diosmanqa kutirikuyta munankuchu ni pi. Ajinata Job nerqa, imaymana formapi Tata Dios parlapayashan runaman, manataq entiendenkuchu. Chayta nishan Job libropi 33 hatun t'aqayninpi 10 kaq chillayninmanta ñawpaqman. Chaykunaspi sut'inchashan chaypi manapuni runaqa entiendeyta munanchu, nitaq Diosman kutirikuy munankuchu. Noé predicarqa 120 watasta evangeliomanta, manataq ni uj conviertekusqachu Noé tiempopi. Entonces de repente ya hamun diluvio entero, wañuraykunku, solo Noé salvakun, ichari? Chay historiata yachankichisña. Bibliata leejkunaqa yachanku. Hinallataq Sodoma y Gomorra ancha hucha mapuni kasukurqankuchu. Abraham chay qayllapi kasharqa, predicasharqa, pero ma kasukurqankuchu. Hukllata hamun nina lawray hina Sodoma y Gomorrata tukucharparin pacha, mana ni huk salvakunchu, apenas Lot salvakurqa, ángel makinman aysaspa ayqichirqa, hinamanta Sodoma y Gomorra chinkarin. Entonces tukuy chay nishawanchis paqtataq reparakuychis, qankuna mismo qhawarikuychis ima pasashan kay mundo enteropi, imataq pasashan nispa ninchari Diospa palabranqa. Ari, ama sonsos kaychischu nishan Efesios libropi. Ay, kay tiempo tanta tiempopi kashanchis, Diosman kutirikuna, oración tuta p'unchay Diosmanta clamakuna kashan, ama chay chaykunasta rikunanchispa ayqinapaq. Chaymanta nin, ayqinkichis como si toqllamanta hina, ama trampaman urmaychischu qankuna creyentesqa. Ajinata sut'incharishawanchis ari. Entonces noqanchisqa puñushallanchis, mana noticiasta uyarishanchischu, mana imataq pasashan haqay Europa, haqay Rusia, Ucrania. Ucrania llaqtata casi tukuchanku chay rusos nisqa, pero kunanqa paykuna wateq hallp'asninkuta hap'irikapushanku, guerrapi atipaykushankuña, pero chayman chaqrukuy munashan kunanqa China hinataq Irak nisqa chay naciones, paykunachus enemigos Israelpata kanku, chinkarichiyta munanku Israeltaqa. Chay yuyaywan tantaykurikunqanku nin 200,000 runas chaypi soldados, chay lugar sutin Armagedón nisqa sutiyuq. Chaypitaq kanqa Armagedón, chay Gedonpi maqanaku kanqa, 20 o 200,000s tantaykurikunqanku muyuynintinpi Israelta chinkarichinapaq. Tukuy chay señales wakichikushanña ari. Chayqa ima ratullapis pasayta atin, porque ukllata Estados Unidos, China chhapukunqanku, Israelpis chhapukullanqataq, hinamanta kay Tercera Guerra Mundial rikhurimunqa. Chay Chaykunasta uyarina kashan. Ichas mana tukuy pastoreschu chayta sut'inchashanku, pero noqa sapa día uyarishani noticiasta, ima pasashan haqay Rusiapi, ima pasashan Ucrania, chay Israel, chay llaqtaspi, ima pasaykushan, imapi, imayna wañurashanku waranqas y waranqas. Nin tercera parte maqanakupi, wanchinakupi wañuraykunqanku runaqa, hina waranqas y waranqas wañurashanku chay guerraspi. Kunanqa llaqta nin kay yachaysapa runasqa ninku kay mundo enteropiqa 7500 millones ninku, may chhikachus chayqa kashan, ma sumaq yuyakushanichu, pero mikhuna pisishan nin, apenas 1500 millones millones may chhikachus mikhuna tiyan paykunapaq, pero casi pisqa millones paq mana kanchu mikhuna. Ajina chayrayku ashka naciones mana mikhunayuq kashanku. Ari, haqay España sumaq qhapaq España karqa, kunanqa petróleo may yaykushanchu nin, chanta mikhuna valiykushan nin, astawan astawan wicharishan. Chaypi iskay wawasniy noqaqta chaypi kashanku, paykuna willarikamushanku valeykun mikhunaqa, mana tarikunñachu, platanupis mashkha euroscha valen nin. Noqanchis kaypi platanota usuchishanchis, naranjata pampapi wichurashanku, usukushan, camionespi hina ismurakushan, pero wak nacionespeqa huk naranjitata ma rantiy atishankuchu. Ari, ajina Africapi karqani, chaypipis hina llaki yarqay karqa. Kay Bolivia suyupi pasaq wataspi, unayña pasan chayqa, huk accidente karqa haqay Argentina lugarpi, chay Andes nisqa, chaypiqa chay wayra hina yamun, chay helada ninku, hinaspaqa chay chhullunka hina urmamun y tapaykun. Huk kuti huk avión urmaykusqa Isten nisqa Illimani qaqapi, chaypi haqay La Paz ladopi, mana urqayta atinkuchu, porquechus chay ima sutin, paramun para hina, algodón hina, mana chay p'ampaykusqa, mana rescatay atirqankuchu haqay ni Estados Unidospis mana atirqachu urquyta. Kunankama p'ampasqa kashan hielowan chay Illimani lugarpi, haqay La Paz llaqtapi. Pero kikillantataq huk avión urmaykun Argentinapiñataq. Chay avionqa hatun avión kasqa nin, urmaykuqtinqa iskayman partikusqa, huknin kuskanqa karupi kashan nin, huknin kuskantaq karullapitaq, chay cola ninku qhipan ladopi. Chaypi salvakusqanku huk 10 runa, pero ñawpaqpi kaqkunaqa entero wañuranku, entero. Hinataq chay ladospi purisqankupi killasta kanku mana mikhusqa, mana karqachu ni ima hap'ichinapaq, apenasta conseguisqanku huk encendedorcitota, pero mana karqachu ni ima ruphachinankupaq. Hieloqa urmamushallanpuni, urmamushallanpuni, algodón hina t'akakamushallanpuni, tapaykushan, tapaykushan, wañusqasta q'ala tapaykullasqata. Pero yarqaywanqa chay runasqa chay película sutin Sobreviviente de los Andes, noqa leerqani, peliculapipis rikullarqanitaq chayta. Hinataq destapay qallarinku, desp'amparparinku chaypi wañusqasta, chantaqa cuchillowan hina urqurinku, kuchiqarata hina aychasninkuta wañusqasmanta, chayta mikhunku ch'akichata, congelasqata, duro duro pachata. Hinata runasnin paykunallataq mikhuykunku chay runasta, runatapuni aycha wasanmanta, wisanmanta pedazosta urquspa aychataqa mikhurinku runa, runapura, runas runallatata mikhunakunku. Chay tiempo pasanña, huk kuti pasan chay Argentinapi. Ari, pillapis tapurikuy atinkichis, chay película Sobreviviente de los Andes nisqa sutiyuq kashan. Kawsarirqanku, salvakurqanku ashkha killasmanta, pero runata mikhuykuspa kawsay atirqanku. Ajina tukuy chay chayqa kashan señales, hermanos nin. Ari, chay tiempopi, chay tiempoman qayllashanchisña. Kay Bolivia suyupi wakin familiaspi Manaña cena kanchu, hermanos. Taycituta uq'antita uqa tomayukunku, ajina puñukunku. Haqay Cochabamba ladopiqa ashkaraq mikhunaqa tiyan. Kinsata, tawata, phisqata mikhurashanku runaqa. Wak llaqtastaqa a veces ni ujta mikhunkuchu diapi, yarqayman wañushanku. Pero kay Bolivia suyupiqa tiyanraq, graciasta quna Señorman, noqanchisqa sumaqta kawsarikushanchis, tukuy ima kashan. Pero Biblia nishan paqtataq, paqtataq qankunaqa puñuykushankichis, mana rich'arishankichischu, mana qhawarikushanchischu, de repente toqlla hina hamunqa, uj lazo hina ujllata entero ñak'arinkichis. Chayrayku oracionpi clamakuychis Dios tatamanta, mañarikuychis tuta p'unchay, ama samakuychischu, ama qankuna chay chaymanta chay chay qankunata ninanpaq nispa ari. Hermanos ni chaykunasta parlarishani imaraykuchus wakichikuna kashan, hermanos. Chay tiempo Diospaq palabranqa hunt'arikushan. Sichus noqanchis ñawirisunman astawan kay San Lucas libropi nin, tukuy ima pasanqa, pero noqa nisqayqa mana ni ima pasanqachu mana hunt'akuspaqa nin. El cielo y la tierra pasarán, mas mis palabras no pasarán, dicen Dios Señorninchis Jesucristo chayta nerqa. Tukuy ima pasanqa, pero noqa nisqayqa hunt'akunqa imaynatachá nerqani ajina, porque Dios kani nin. Diospaq palabranqa ari cumplikushan. Antiguo Testamento, Nuevo Testamento q'alata estudiarikuna kashan. Tukuy ima kay mundopi pasashan chayqa Bibliapi qillqasqaña kasharqa, hunt'akapushan kunanqa, hermanos. Entonces ama chaywan noqanchis taripachikunachu, ayqina kashan, mana suyanachu kashan tukuy ima pasasqanta. Qhawarikushanchis kay mundo enteropi ima pasashan, tukuy ima hunt'arakushan, señalesta señalesta hina rikushanchis, hermanos. Dios bendicichun kay p'unchaypi, hinataq yachallankichikña noqawanqa qhipan domingo kama kanqa. Kunanqa karishani kay mana Comarapapichu, sinoqa Omereque llaqtata visitarishani, kaypi iglesia tiyan, chaypi karishayku ari. Dios bendicichun, hermanos, qhipan domingo kama kachun.